Hoy quería mostrar una tuba 4 cuartos, a lo que no conocen son tubas más grandes que las comunes, por decirlo de alguna manera. Para que yo pueda mostrarla bien, tengo que salir del cuadro, como para que ustedes tengan más o menos una posibilidad de dimensión. Le pongo el dedo acá para que vean un dedo y los tubos. Bueno, ¿qué es una tuba 4 cuartos? Vos sabés que yo me enteré hace poquito. Una tuba, las tubas 3 cuartos son tubas bajos. Pero las tubas de 4 cuartos hacia adelante, 4 cuartos, 5 cuartos, 6 cuartos, son tubas con trabajo. Cuando las tocas es notorio. Ahora vamos a mostrar un poquito de eso. Bueno, no llego más profundo yo, pero les explico un poquito más. No quiere decir que tenga 4 rotores o 4 pistones que sea con trabajo o no, sino el tamaño de la cañería. Tampoco es el tamaño de la campana. Está más dado por el tamaño de la cañería. A esta cañería me hago referencia, al tamaño de la bomba 2, la bomba 3, el tamaño de estos caños. Eso es lo que hace al calibre de la tuba. Claro, y ahí está la sonoridad del instrumento, porque eso hace la proporción del instrumento. O sea, si la tuba tiene un tubo bomba 2, bomba 3, bomba 4, calibre, no sé qué son, casi 2 centímetros, no sé, 1 centímetro con 80 milímetros, el codo tiene que ser sí o sí de este tamaño. Y necesita reforzar atrás con 2 cañerías dobles. Son proporciones que tienen los instrumentos por su tamaño. La verdad es que es un tema muy interesante. Esta es una tuba Schenck. La verdad es que es una tuba muy linda, suena muy muy bien. No quiero hacer un video muy largo porque después no lo miran todo. Más o menos hay un poquito de melo para que las puedan escuchar cómo suena arriba o suena abajo. Abajo vibra mucho, ¿viste? Pero no es que vibra mal, que vibra mucho quiere decir que suena bien, que resuena bien, que el instrumento suena lindo, ¿viste? Está muy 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 buena.